Uyariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinin willakuykuna. Turística Herodiana Ju Plata Pilpintum, Piscomanata Reg, Nazcapi Takakur Jon hinaspa Ruparjon. Chunka hukniyuqmi hawa suyumanta yaq runakuna, iskay peruanokuna wañurqunku, imaynanpi kasqanqa hatipaypiraqmi kachkan, chaynatam kamachiqkuna willakamunku. DGA semiaerodianapa llamkayninta kamachiy, qillqapa nisqanhiña rurasqan hatipanankama sayarqachin. CIAam imaynanpim wichiykusqanmanta, imakuna hawachiqninta huñuspa, willakuykunata, tapukuspa, Nazcapi técnico qillqa churaykunata hawaq haspa hatipachkan. Minceturmi trenpa riñan ñanta 107 kilometropi kañaykuy apakuqta hawachkan. Mana ima allinkunan kananpaqmi, Ollantaytambomanta Machu Picchukama, trenpa riñan ñanninta huk willakukama wichqarqunku. Kayqa allin kanankaman kanja. Kay willakuy wichqakunankamam, kañayqa manaraq tukuchkarqachu. Minceturmi trenpa riñan ñanta 107 kilometropi kañaykuy apakuqta hawachkan. Mana ima allinkunan kananpaqmi, Ollantaytambomanta Machu Picchukama, trenpa riñan ñanninta huk willakukama wichqarqunku. Kayqa allin kanankaman kanja. Kay willakuy wichqakunankamam, kañayqa manaraq tukuchkarqachu. Hamunanja yachakuñam. 14 Yaya Leonmi 11 punchawmanta 17 punchawkama noviembre killapi Perú suyuta watukunqa. Limapi, Chiclayopi, Cuscopi, Pucallpapi huñulla kaypaq, iñiypaq, peruanopura pampachanakuypaq rurayninkuna kanja. UNESCO, Ministerio de Cultura, Grupo AJM Yuyay Waqaychaqta, riqsichiqninta, alfabetota, tawsiro simikunata lluqsirqachimunku. Perú suyupa yunkapi rimay kaqmi, kay rimaypaq allin rimaqninmi Loteropi hukllaña kachkan. Kamachiq peruanom Betsy Chávez Lluqsninpaq Jon. Paymi relaciones diplomáticas allichukasqanpa qhipanman México suyuman yarqun. Cancilleriam llapa suyupi kamachiykunapa kamachisqanwan rurananta nin. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku. Hamuq semanapiña tinkusunchik.